Таковы главные новости уходящего дня. Еще больше информации можете найти на информационном портале nvk-online.ru. Далее эфир нашей программы продолжит рубрика «Мы помним», посвященная 70-й годовщине Великой Победы. Ну а я на этом с вами прощаюсь. Хорошего вам вечера и до встречи. Суостаах суодаллаах сэрии кэмиттэн ааста 70 сыл. Бу сыллар тухары Сирия айгыраабыт тыынын ылла, уоскуйда. Ол эрэн, оччотооҕу дьон уйан сүрэҕин аймаабыт, оҕо аймах кутун көтүппүт, саастаах дьону өмүтүннэрбит дьулаан кэмнэр хара өлүүлүүн күннэтэ аргыстаһан сылдьыбыт, тыыл ыар олоҕун тулуйбут аҕа көлүөнэ дьоммут өйүттэн симэлийбэккэ дьэҥкэрэн көстөргө дылы. Сэрии саҕаламмытын борбуйун көтөҕөн эрэр уолчаан Саабба Булуҥҥа борохуотунан киирэн иһэн истибитим диэн кэпсиир. Ол кэмтэн ыла көҥүлүнэн көччүйэр оҕо сааһын билбэккэ, улахан дьоннуун тэҥҥэ үлэҕэ мискиллэн, быһата уоттаах сэриигэ барыар дылы тыа киһитин быһыытынан ханна ыыталларынан хара үлэҕэ харытын харыстаабакка түбүгүрбүтэ. Үргүлдьү сааһын ситиитэ үүнэн-үөскээн эрэр эдэр киһи сэриигэ ыҥырыы сурук туппута. Бэһэйин биэс күн пэбиэскэ тутаммыт бу Намҥа көрдөрөн комиссияланан баран баран куоракка киирэн эмиэ комиссияланан парохуокка олорон Шитрованан Заярскайынан Иркутскай областка Мальта тэһэргэ тиийэн кырата баяны үөрэххэ үөрэтэ үөрэтэ түспүттэрэ уонна промы ыытаар мөккүөр бөҕө буолаллар этэ. Эдэрдэрэ харыстыыллар быһыылаах этэ. Тохтоппуттара. Онтон кэнники артиллерийскай полка түбэспиппит. 21 артиллерийскай полка. Онно аллан промҥа ыыппыттара сүүрбэ сүүрбэ числа кэнниттэн этэ. Тулата барыта уларыйан, төрөөбүт түөлбэттэн тэйии, дьонун-сэргэтин хаалларыы аһыы амтанын билэн, кый ыраах Япония сиригэр тиийэн, бүтэр уһуга көстүбэт суостаах сэрии аргыарын этинэн-хаанынан билбитэ. Журия кыстаабыппыт, ол сэриигэ тиийэн бараммыт, онно тэрилээн бараммыт. Японнары харабыллаан үлэҕэ терапияларын курустаан бу союзка ыыталлар этэ. Кырыыстаах сэрии содулун да кэнниттэн үрэй-сарай ыһыллыбыт дойдуга үгүс саха саллааттара байыаннай соругу толоро хаалбыттара. Ол иһигэр Савва Иванов алта төгүрүк сыл хорсуннук туруулаһан, өлүүнү уун-утары көрсөн өрүһүнэн, дойдутугар 1951 сыллаахха Сахатын сирэ сайдам сайын тыынынан угуттанар кэмигэр от ыйыгар эргиллибитэ. Төннөн кэлэн бараммын туохтаабытым Уус Маайа Элдикааҥҥа онно строительнай туох баар эбит этэ быыска тутааччылар. Онно көрдөһөн тиийбитим. Онно сүүрбэт сүүрбэт тал кубайы туппуттар этэ. Ол үллээбиттэр, онто хамнаспыттар ылбыттар этэ. Онно ити уонча быысканы туппуппут дьэ. Биирдэ колхоз бэрэссэдээтэлэ Суоппарга үөрэттэрэр киһим суох, нууччалыы билэр киһи эн үөрэнэн көр, барытын төлүүбүт диэн тылын ылыннарбыта. Онуоха олох да көнөн иһэр уонна колхозтаах киһи үөрэҕи ылыыһыбын диэн Савва Потапович механизация училищетыгар үөрэнэ киирбит түгэнин маннык өйдүүр. Түөрт киһини кылаастаах киһини ылбат балаҕалбыттар этэ. Аны туран сэттэ кылаастаах ылаллар эбит. Бэйэлэр диктант суруттардылар. Сүүрбэччэ тылы суруттарбыттарын ну хватит диэн директор тохтообуста. Тохтотообуста. Аамарат. Вот. Ни одной ошибки. Финансовый работник не может быть неграмотным. Дема принятие. Кэргэнэ Мария Степановна Бугаевалыын 32 сыл эйэ-дэмнээхтик олорон сэттэ оҕону улаатыннарбыттара. Аҕа ууһун аатырдыах, ийэ ууһун тэнитиэх төлкөтө түстэнэн, сэрииттэн ордон кэлбит Савва Иванов түөрт уолуттан, үс кыыһыттан 17 сиэн, уонча хос сиэн олох сибэккилэрэ буолан олоҕун киэргэтэллэр. Күн күлүмнүүр күөллээх, ый сырдыга ыраас уулаах, уостубат уйгулаах Эҥсиэли сирин ытык кырдьаҕаһа, төрөөбүт арбыныгар таптала туохха да тэҥнэспэт. 89 сааһыгар сылдьар сэрии бэтэрээнэ дьиэтин анныгар сытар Сыгыннаах диэн төгүрүк күөлүн тула чэчириир айылҕатынан дуоһуйан, буор угутунан тыынан, күн сырдыгыттан туһана чэгиэн-чэбдик сылдьар. Өссө да олоро түһүөххэ күүс-уох баар диэн кэпсээнин түмүктүүр саха саллаата Савва Иванов.